Ini kue tradisional namanya kue rangi. Tuh guys, tuh. Masaknya unik kan? Pakai balok. Kayak balok, guys. Oh. Nah, ini kalau dibuka kayak gini tuh. Harganya berapaan, Bang, kalau satu ginian, Bang? 5.000. 5.000 ya. Murah. Murah. Tuh abangnya ganteng kan tuh. Wih. Murah. Nah, unik kan masaknya pakai kayu kan? Nah, ini namanya salah satu kue zaman dulu yang masih tenar sampai sekarang, kue rangi. Oke. Nah, ini gulanya ya, Bang. Gula. Nah, ini gulanya bahannya pakai apa aja, Bang? Satu sama gula. Gula merah ya? Oh, siap. Nah, kalau yang ininya, putih-putihnya ini? Sagu sama kelapa. Sagu sama kelapa ya. Nah, dia setiap hari lewat nih, lewat Gas Alam nih pokoknya. Pokoknya kalau yang mau nyari kue rangi jam seginilah, jam berapa ini ya? Jam setengah, jam 2 lah dia lewat. Tuh, bisa. Ih, kue rangi. Kanan jalan. Kan mantap. Betawi. Khas Betawi. Ini kalau kayak masak kayak gini berapa menit, Bang? Nggak ada menitan. Kira-kira aja. Oh, kira-kira. Sudah tahu. Oke, jadi guys. Jadi Oke, siap, makasih. Udah dibayar kan, Bang? Oh, udah. Kirain belum dibayar. Oke. Wih, udah makan-makan. Oke. Oh, siap, makasih, Bang. Nah. Kue ranginya nih. Nah. Murah 5.000, 5.000. Kalau kagak kenal 5.000 goceng. Tap. Tap. Makanan zaman dulu Betawi ini. Salah satunya kulinernya kue rangi. Agak ngerti juga kenapa disebut kue rangi. Mungkin dia wangi-wangi. Masih panas. Ini dibeliin kan, Bang, saya? Ini dari pemerintah. Kue rangi bantuan pemerintah. Kalau nggak makan nasi, makan kayak ginian kenyang. Kalau dari singkong juga sih. Mana? Singkong kelapa. Lagi Kelapa sama sagu. sagu. Kingkong lu. Jauh-jauh. Ah. Tambah ini lagi dari ini dari Saya lagi makan kue rangi tuh. Bu, kue langka. Kue langka kan ya, Bang? Langka. Nah, kue langka ini udah. Ini mah bukan mukbang. Pengen ngasih tahu makan aja nih, namanya makan. Kalau minum ya minum nah. Kue ranginya. Murah lagi 5.000 kenyang. Irit-irit kantong juga sih. Ini kita cocol gulanya, kita cocol. Motor, motor, bunyi motor. Ngebut, pinggir jalan namanya, Pak. Pinggir jalan namanya, Pak. Pinggir jalan namanya, Pak. Tuh kan nyampe jatuh. Oke guys, dapetin dulu, oke? Mau makan dulu, oke? Dadah.